Les trois petits cochons, The Three Little Pigs. Il était une fois une maman cochon qui avait trois petits cochons. Once upon a time, there was a mama pig who had three little pigs. Elle les aimait beaucoup, mais comme il n'y avait pas assez de nourriture pour qu'ils puissent tous manger à leur faim, elle les a envoyés tenter leur chance dans le vaste monde. She loved them very much, but there was not enough food for all of them to eat, so she sent them out into the big world to seek their fortunes. Le premier petit cochon a décidé d'aller vers le sud. The first little pig decided to go south. Alors qu'il marchait le long de la route, il a rencontré un fermier qui portait une botte de paille. As he walked along the road, he met a farmer carrying a bundle of straw. Il lui a alors demandé poliment: « Pourriez-vous, s'il vous plaît, me donner cette paille que je puisse construire une maison? » So he asked the man politely, "Could you please give me that straw, so that I can build a house?" Comme le petit cochon avait dit « s'il vous plaît », le fermier lui a donné la paille, et le petit cochon l'a utilisée pour construire une belle maison. Because the little pig had said "please," the farmer gave him the straw, and the little pig used it to build a beautiful house. La maison avait des murs en paille, un plancher en paille, et à l'intérieur, un confortable lit en paille. The house had straw walls, a straw floor, and inside, a comfortable straw bed. Alors que le petit cochon venait juste de finir de construire sa maison et qu'il s'était allongé pour faire une sieste dans son lit en paille, le grand méchant loup est arrivé près de la maison. When the little pig had just finished building his house and had laid down for a nap in his straw bed, the big bad wolf arrived at the house. Il a senti l'odeur du cochon à l'intérieur de la maison, et cela lui a mis l'eau à la bouche. Des sandwichs au bacon. He smelled the scent of the pig inside the house, and his mouth started to water. Bacon sandwiches. Alors, le loup a frappé à la porte de la maison en paille et a dit: « Petit cochon, laisse-moi entrer, laisse-moi entrer. » So the wolf knocked at the door of the straw house and said, little pig, let me in, let me in. » Mais comme le petit cochon avait vu les grandes griffes du loup à travers la serrure, il a répondu: Non, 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 par les poils de mon menton. But as the little pig had seen the wolf's big claws through the keyhole, he replied, No, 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 by the hair of my chin. Alors le loup a montré ses dents et a dit: Alors je vais souffler, et la maison va s'effondrer. Then the wolf showed his teeth and said, Then I'll blow, and your house will fall down. Alors il a soufflé et la maison s'est effondrée. So he blew, and the house fell down. Le petit cochon est revenu en courant chez lui auprès de sa mère. The little pig ran back home to his mother. Le deuxième petit cochon a décidé d'aller vers le nord. The second little pig decided to go north. Alors qu'il marchait le long de la route, il a rencontré un fermier qui portait un fagot de bois. As he walked along the road, he met a farmer carrying a bundle of wood. Il lui a alors demandé poliment: « Excusez-moi, puis-je avoir ce bois pour construire une maison? » So he asked the man politely, Excuse me, may I have that wood to build a house? Comme le petit cochon avait dit Excusez-moi, le fermier lui a donné le bois, et le petit cochon l'a utilisé pour construire une belle maison. Because the little pig had said, Excuse me, the farmer gave him the wood, and the little pig used it to build a beautiful house. La maison avait des murs en bois, un plancher en bois, et à l'intérieur,
une solide table en bois. The house had wood walls, a wood floor, and inside, a strong wood table. Alors que le petit cochon venait juste de finir de construire sa maison et qu'il faisait un bouquet pour sa solide table en bois, le grand méchant loup est arrivé près de la maison. When the little pig had just finished building his house and was putting together a bouquet of flowers for his strong wood table, the big bad wolf arrived at the house. Il a senti l'odeur du cochon à l'intérieur de la maison et son estomac s'est mis à gronder. Du rôti de porc. He smelled the scent of the pig inside the house, and his stomach started to growl. Roast pork. Alors le loup a frappé à la porte de la maison en bois et a dit « Petit cochon, laisse-moi entrer, laisse-moi entrer. » So the wolf knocked at the door of the wood house and said, little pig, let me in, let me in. » Mais comme le petit cochon avait vu le long nez du loup à travers la serrure, il a répondu « Non, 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 pas les poils de mon menton. » But as the little pig had seen the wolf's long nose through the keyhole, he replied, No, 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 by the hair of my chin. Alors le loup a montré ses dents et a dit, alors je vais souffler, et ta maison va s'effondrer. Then the wolf showed his teeth and said, Then I'll blow, and your house will fall down. Alors il a soufflé, et la maison s'est effondrée. Le petit cochon est revenu en courant chez lui auprès de sa mère, qui n'était pas contente. So he blew, and the house fell down. The little pig ran back to his mother, who was not happy. Le troisième petit cochon a décidé d'aller vers l'ouest. The third little pig decided to go west. Alors qu'il marchait le long de la route, il a rencontré un fermier qui portait un chargement de briques. As he walked along the road, he met a farmer carrying a load of bricks. Il lui a alors demandé poliment, « Bonjour monsieur, puis-je avoir quelques-unes de ces briques pour construire une maison? » So he asked the man politely, « Hello sir, may I have some of those bricks to build a house? » Comme le fermier appréciait qu'on l'appelle « monsieur », il a donné au petit cochon quelques briques. Et le petit cochon les a utilisées pour construire une belle maison. The farmer liked being called sir, so he gave the little pig some bricks, and the little pig used them to build a beautiful house. La maison avait des murs en briques, un plancher en briques et à l'intérieur, une grande cheminée en briques. The house had brick walls, a brick floor, and inside, a large brick fireplace. Alors que le petit cochon venait juste de finir de construire sa maison et qu'il préparait une grande marmite de soupe dans sa cheminée en briques, le grand méchant loup est arrivé près de la maison. When the little pig had just finished building his house and was cooking a big pot of soup in the brick fireplace, the big bad wolf arrived at the house. Il a senti l'odeur du cochon à l'intérieur de la maison et s'est léché les babines. Des côtelettes de porc avec de la sauce barbecue et des haricots verts. He smelled the scent of the pig inside the house, and he licked his lips. Pork chops with barbecue sauce and green beans. Alors le loup a frappé à la porte de la maison en briques et a dit « Petit cochon, laisse-moi entrer, laisse-moi entrer. » So the wolf knocked at the door of the brick house and said, little pig, let me in, let me in. Mais le petit cochon a vu les grandes oreilles du loup à travers la serrure. Il a donc répondu, non, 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 pas les poils de mon menton. But as the little pig had seen the wolf's big ears through the keyhole, he replied, no, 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 by the hair of my chin. Alors le loup a montré ses dents et a dit, alors je vais souffler, et ta maison va s'effondrer. Then the wolf showed his teeth and said, Then I'll blow, and your house will fall down. Alors il a soufflé encore et encore.
So he blew again and again. Mais il n'a pas réussi à faire s'effondrer la maison. But he could not make the house fall down. À la fin, il était tellement essoufflé qu'il ne pouvait plus du tout souffler. At last, he was so out of breath that he couldn't blow anymore. Le petit cochon se contentait de remuer sa grande marmite de soupe et de rire. The little pig just stirred his big pot of soup and laughed. Mais le loup avait tellement envie de manger des côtelettes de porc. But the wolf had such a craving to eat pork chops. Il ne voulait pas abandonner. He didn't want to give up. Il s'est faufilé derrière la maison et a grimpé sur le toit. He snuck around the back of the house and climbed onto the roof. Maintenant, j'aurai ce cochon, c'est certain. Now, I'll get that pig, for sure. Le loup s'est laissé glisser dans la grande cheminée en briques et a atterri. Plouf! The wolf slid down the great brick chimney and landed. Plop! Les fesses les premières dans la grande marmite de soupe du petit cochon. Bottom first into the little pig's big pot of soup, qui était alors très chaude, which now was very hot. Le loup a hurlé et a bondi hors de la marmite. The wolf howled and jumped out of the pot. Puis il sortait en courant de la maison et a dévalé la route, serrant très fort ses fesses brûlées. Then ran out of the house, hurled down the road, clutching his burnt bottom. Le petit cochon a appelé sa mère et ses deux frères sur son téléphone portable en briques et les a invités à partager un délicieux dîner de soupe aux fesses de loup. The little pig called his mother and his two brothers on his brick cell phone and invited them to share some delicious dinner of wolf-bottom soup. Le pauvre loup a dû s'enfuir très loin jusqu'à la sombre forêt profonde où il a pu vivre en paix et dans le calme. The poor wolf had to run far away to the deep dark forest where he could live in peace and quiet. Fin. The end.